Bapasan mah ka palawak nan di tapi tu. Iyo, salam dari Medan. Nan di tapi tu agak sakali. Ndak tacaliak, nan di tapi tu ndak tacaliak dek Maratuak Palawan tu. Sajak tadi wak dikijok jo model ko. Bakijok jo Maratuak Palawan tu, nak rasa. Lanjut. Ulang pantun dari. Ulang pantun baliak. Up, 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 up. Sabanta, DJ. Ulang bana lah saketek, Ayu, panjangan saketek. Pasan dari Sutan Palawan, ulangan baliak, Ayu, panjangan saketek. Sasudah Ayu, sabalun Ayu maulangan, bapasan kabake Deki, Deki tukang saluang, barek samo dipikua Deki, ringan samo dijinjiang. Tolong Apak sabanta dulu, barek dulu di siko, lanjut. Lah barek lah. Oh, salah. Nah, bapasan dari Mak Datuak, Mak Datuak Palawan. Cubo lo buka Asnita salagu. Pasan dari Mak Datuak Palawan. Iya, sabalun. Tapi sabalun itu, sudahan dulu pantun. Ndak, lah sudah. Ah, nah, inyak itu dulu, inyak dulu. Baru itu. Itu baru, Ama. Inyak, inyak, Ama. Itu, ituan sama. Sabanta, bapasan dari Bang Ajo kabake Rosa. Oh, Rosa, kok buliah mintak jo pinto? Baa status Rosa? Tunjuakan status, dima alamaik, sia namo. Buliah duduak di balakang. Dakek Bang Ajo. Iyolah, ya. Lanjut. Lah masuak nan inyo. Ya. Ya, apo? Salam-salam dari Dasa Mudo kabake dunsanak kasadonyo. Kok ketek indak dibaokan namo, gadang indak dibaokan gala. Salam, mandapek salam kasadonyo. Ulang liak Rosa, sasudah tu, baliak pantun di Asnita, pasan dari Mak Datuak Palawan. ka sabananyo tu. Ko agaknyo beko, tiok digaduah, tiok ado nan punyo. Tiok digaduah, tiok ado nan punyo. Ah, itu nan batakuikan. Eh, ndak ado. Oh, sabanta. Oh, Sutan Mudo. Cubolah. Cubolah. Buek parangai. Buek parangai. Dikaduan dek jurumudi. Ka urang Singkarak bisuak. Pasan dari jurumudi. Oh, sabanta. Sutan Mudo. Bapasan dari Sutan Mudo ka bakeh jurumudi. Awak ka pulang ka Salayo kini, indak ka Singkarak doh. Baduo jo Bang Ajo. Op. Pasan dari Bawasa. Oh, Sutan Mudo. Putiah kapeh. Buliah diliek. Putiah ati. Bakaadaan. Kalau iyo ka pulang jo urang Salayo beko. Pasan dari jurumudi. Alhamdulillah. Ingat di Tambangan, guys. Mancaliak Padang Panjang. Nah, ya, pasan dari Mak Datuak Palawan. Turunlah ka bawah. Pasan dari Bang Ajo. Ka bakeh Ama Rosa. Tagantuang pantun dari, oh, Sutan Mudo. Nan bakandak manyuruah Rosa, baniaik nak ka Silayo. Nan barasaki, Bang Ajo. Baa sabana agak agiahnyo. Op, sabanta dari Sutan Mudo. Pasan dari Sutan Mudo ka bakeh jurumudi. Oh, jurumudi, kalau Bang Ajo jo Sutan Mudo, kami lah sairiang sajalan, bak pinang dibalah duo, ka sairiang taruih nyo ni. Op, sabanta. Tak ada orang nonton dah. Kalau model itu, Bang Ajo. Tak ada orang nonton. Bela ni, Bang Ajo. Baco. Barang ciek baduan, ayam tigo talingo duonyo. Itu bagiannyo. Iyo, di tangah agaknyo. Lanjut.